Pamiarsa, Puncak Karya Mamukur Jero Gede Penatih Denpasar, mamargi antar, nepet ring rahina Tilem sasih Karo, tanggal 23 Agustus. Edan Puncak Karya Puja Wali kadulurin antuk ngamargiang upacara mapurwa daksina, kalanturang ngening, raris puncak upakara kapuput olih Ida Pedanda Griya Kutri miwah Ida Pedanda Buddha Griya Kaliwungu. Ring sajeroning pamargin upacara inucap, taler rauh ngupasaksi upacara Wakil Wali Kota Denpasar I Kadek Agus Arya Wibawa, Sekda Kota Denpasar Ida Bagus Alit Wiradana, pengurus Paiketan Arya Wangbang Pinatih Provinsi Bali, miwah uleman tiosan. Panglingsir Jero Gede Penatih sapisanan Wali Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Jaya Negara maosang, upacara mamukur ring Bali wantah matetujon antuk nyuciang Sang Atman. Upacara puniki kalanturang antuk ngamargiang upacara ngaben. Upacara mamukur Jero Gede Penatih kamargiang pinaka edan upacara palebon Ni Jero Samiarsa. Ring pamarginnyane kairing 60 pangiring sane rauh saking pasemetonan turmaning kramane. Dudonan upakara sampun kakawitin daweg 19 Agustus, kadulurin antuk melaspas mayadnyan miwah nyangling, kalanturang ngangget don bingin, ngajum saha melaspas puspa ring tanggal 21 Agustus. Selanturnyane, puncak karya kamargiang nemonin rahina Tilem sasih Karo, tanggal 23 Agustus. Risampun pamargin puncak karya, Jaya Negara ngwedarang, edan pacang kalanturang antuk ngamargiang mapralina saha nganyut ka segara ring tanggal 24 Agustus, raris kamargiang upacara nyegara gunung ring segara Pura Goa Lawah, miwah maajar-ajar nuju Pura Dalem Puri, Pura Batu Madeg, miwah Pura Penataran Agung Besakih ring tanggal 26 Agustus. Titiang melanjutkan prosesi upacara setelah pangabenan ibun titiang. Mangkin acara nyekah wantah ring, napi, catur rebah wantah nika ngamargiang. Niki titiang pas ketemu Tilem, nika mangkin margiang titiang ring rahina mangkin puniki tanggal 23 Agustus niki. Titiang selaku putra beliau minimal titiang bisa memberikan sekemampuan titiang untuk ya sebagai wujud bakti terhadap orang tua. Mudah-mudahan beliau bisa melinggih dengan baik dan titiang keluarga bisa dilindungi oleh beliau dari alam karena itu. Wakil Wali Kota Denpasar I Kadek Agus Arya Wibawa ngicenin apresiasi ring sajeroning pamargin karya mamukur Jero Gede Penatih puniki, sane pinaka cihna srada bakti pantaraning puri, jero miwah krama, ring sajeroning ngwetuang krama Kota Denpasar, sane paras paros sarpanaya sagilik saguluk salunglung sabayantaka, anutin spirit Vasudhaiva Kutumbakam. Paiketan dane taler ngaptiang malarapan pamargin inucap ring sajeroning nelebang Tri Hita Karana sida katelebang tur kalaksanayang pinih becik. Bunga Widrayani, Bali TV.